Sino Sabi nun. Sino yung gago? Sabi ko lang Sabi TV, nun. TV daw. TV. TV Alam ko daw. Kanina. Ah, Alam ko TP. Hindi, TP daw, TP. Ah, Alam ko TV. ano, Akala ko gagi tite. ka lang. Kala Wala ko akong din titi. eh. Uy! Kala ba unscorable? Satori pa Hindi laro ako na to para eh. ma-farm ako. Siyempre, pag tira ko, boy, score yan. Every time. Ang ina mo. Parang ako. Result tayo na. Nanap net. Lang Sa tuloy palaro, may score na. Six stop, left wing. Boost. Uy, guling. Six stop. Nice Lo, try. bilis! Mas magaling yun! Ang lupit. Mas mabilis ka sa buong kapakanan ng universe ko. Grabe, mas Pre, nanonood si Tin, galingan mo. Oh, 9F net. Cover niyo. Cover 9F niyo. fucking net. Uy! Wow! Wow! Galingan mo, yun, nanonood si Tin. oh. 5 stop. Tama, flirt. Right, Right, left. Pre. Ay, hindi, left, right. Ni-scorean ko si Jaron, ha. Oh, Oh! galingan mo, tol, nanonood si Tin. Boy, readable na talaga yun. Okay, bawi ka, boy. Right, left. Sige. Papabawiin natin si Yuyo. Right, Papabawiin natin. fucking left. Bawi ka, boy. Right. Uy! Wala, natalo agad. Ano boy? Right, left. Lo! Papa-spike mo lang siya ng isa. Tama? O, Digoy, sabay 7. Oh! Nakita mo yan, Tin, nakita mo yan. Oh! Pinakita mo yun, Tin. Tough yun. Nakita mo yun? Kaka nakatalikod siya boy eh. 5. Stop. Boss ang kaderi! Boy! Ayun na. siya dito. Andun na ako! Tanga! Ba't ko? Putang ina mo. Wala ko mag-block ka pa. Fire mo. Putang ina mo. Uy, Pabigay yung bola. Bait. Nanonood si Tin, tol. Gala. Kinsay. Gala. 5 stop. Stop. Tingnan natin kung unscorable yan ha. Oh. Magbablock pala yan ng quick. Diba? Magbablock ng quick. O, diba? Uy. Unscorable yan! Unscrollable na yun! Di raw ma-farm. Net. Unscorable yun! Lala! O, Brazilian Wax, para saan niya? Salitan tayo kada point, Satori. Uy, libre na ako, nigga! Woo! O, pasok ka naman. Salitan tayo. Kapag roach. Anong salitan? Tanginang yan! Gamitin natin lahat ng sub bukas, boy. Ubusin natin. Ala! O, ante ka siya dito, kasi si Papay. Kahit si Papay, boy, may remembrance ba rin tayo? Ayun na, ayos laro na. Uy! Ang dali na set. Ayos yo. Grabe. Ooh, nice. Uy, Nice so try. yun. Mamaya. Limon. Mamaya. Ito mo, boy. Uy, nice. Over? Oh. Nice one. Uy, gobe yun! Playmaker. Kogi. Uy! 6 stop. Di naman Pre, yung mid-spray. pa ako eh. Uy! Oh, Hindi. Sinadya ko yung 6 stop yun para mablakot mo. Sinadya ko yung 6 stop para mablakot. Oh, legit. ng decoy ni Eko, payag. Trot. Satori, Uy, hindi ka hindi Satori. ko nakita yung solid na decoy ni Sai. Mabigyan mo ako 7 stop. Okay, right, left. Tat, block ka na ng delay, pre. Oh, block mo delay. 9F net. Testing natin si Jaron, pre, ah. Tinesting nga! Arel. Oh, 7 stop. Lagi pinapanood 7 stop. Ako rin. Okay. Ako rin pre. Kay Jaron ulit. Ako pre. Okay, 7 stop. Oh, 7 stop ngayon ah. Boom! Uy, gago, Oh, lupit. lo. Nice one. Oh, lo. Uy, ang sarap mo. Lo! Ay, Hello. ay. Sensor. Mga bad trip yun, ah. Thank you. Lu! Lo, ginawa niya yun! Lala, Ponsin. ito na yung Hindi boy kasi, ang dali kasi nila i-block. Like, genuine shit. Kaya ko yan sila i-block eh. Legit.
Play yun. Oh, resilient. Play yan. Tumagos. Di pre, kaya Gago ano parang. yun? Kay Derry. Okay, sa akin yan. Nanisi. Okay, sa akin yan. Seven stop. Bawi ka, boy. Bawi ka, boy. Bawi. Oh. Over! Okay lang yan, may airtime yan ha. Paano yun? Brody James! Ako na nakagawa nun, pre. Ano, Sibin. Palo. Lo! Pogi. Mali ng right wing. Uy, salib yun eh. Ano mali? Yung black mo. Ay, dapat ba pag ganun ako? Dapat ba pag ganun? Dapat pala ganun. Seven. Okay. Oh, Baki bor. over. Hindi talaga, boy. Hello? Shuffle Derry, shuffle nigga. Ano? Ang ina mo na sa libero. Sabi mo sa'yo, shuffle, tama ka ba? Ang lala. Word! Ay, wala pa pala. Sa prank. Uy, Sa atin yun. Sa prank kita, Bird. Ano power ng left wing? Ano power ng left wing? Seven. rotate, pre. Rotate. Uy, Oo, game wala rotate. pa. Ako, Wala nag-serve pa. sila. Nag-serve sila. Wala pa. Nag-serve sila. Wala pa. Wala pa ba? Sorry Arel. na. Arel. Gugo yung gundo. Okay. Gagi, rot na yun, di ba? Di ba Iba, waterfall eh! si Diyos? Diyos, di ba na waterfall ka, Diyos? Oo. Rot Oo, na yun eh. tanga, rot na yun, tanga. Ay, di ba, Magrot kayo, di ba, uy. di ba? Oh, wala. Ano ko? Magrot kayo. Putang ina niya, magrot kayo. Duga mo naman. Magrot Duga kayo, mo uy. naman. Magrot kayo. Duga. Wait lang. Time burst. Magrot kayo. Right wing ka naman pagtapos eh. Oo, bisa Time burst. Langit ako. Game. Okay na yan. 7. Uy, di mo pa ako nasisetan. Hindi ko pa naisitan si Yuko. Di ba? Oo. Uy. Lo! Ang ina, nandun ka na, niga. Bawi ka. Oh, pag Gago, pre, nakastory siya. tandaan niyo na kasi tingnan mo yung buhok niya ulit. Bakit tayo pala yung lamang? Wala na, binati mo na. Ba't mo binati? Ay. Oh. 7. Sige, 7 nyo. Pilit nyo yung 7 ko. Oh, Sino yun? Unrot! Ulit! Time first! Seven stop. Arel. Seven stop, magdidelay ka tao. Uy! Nice. Sige, una. Lo! Putang ina na ito. Sino ba ito? Go. Boost! Oh no, wag na. Nasabihin Okay, Bibiso yung kalaban. Okay, Bibiso yung kalaban. Okay, si Goals. 7 stop point. We are... Bibiso mo yung kalaban. 7 stop. Magkataw. Perfect Nice ito. one. Ang ina nyo, over. Uy! Kagi, nag-black touch yun! Uy! Nag-dive! Uy! Niga. Bawi ka, Sai. Boost, pre. Time stop. Boost. Time stop. Bawi ka, Sai. Oh, Dikoy. Nice. Uy! Soyong. Sayang. Six Ay, stop just slide. set ka nga, no? 3 bump net ngayon. Okay, 3 bomb net. Right fucking now. Lo, bitin eh. Three slide. Word. Three slide. De, six stop slide. Yeah, six stop slide. Di ko dang mid lang. Uy! Lock ako. Block. Lock ulit ako. Cut. Uy! Nice. Hindi ako, boy. Okay. Ay! Ala si Papay! Set na sa pre, set sa Kagalayo. Time stop. Nega. Papay! Ala! Wala. 3, 2. Nabla ako. Sorry, nabla ako. Time stop. Isa pa. Ito, fake to, boy. Fake. Ito, no, Rido. Oh. Fake! Uy, no, hindi sila na fake eh. Ala! Ginawa niya yun. Okay. Excuse me. Arel. Easy. Oh, ito yung magpapanalo bukas, oh. Bang, datama sa net kasi lahat Okay. sila nasa suyo. Wow, di ba? Ako na. Oh, perfect. Ala! Saan siya galing? Gogo, pre. Right, First left. down, pre. Teleport. Right, left.
Oh, A-serve. Lo! Asar! Uy, Six stop, six stop, six stop. uy, dapat blackout yun, oh. Uy, Lo! Ulo! Wala ko mids, gago. Naligaw! Naligaw. Yan, yan. Lapit tayo Nine pa, net, nine Idol. net, nine net, nine Bawi net. ka sa kanya, boy. Testing Bawi ulit ka tayo sa si kanya. Jaren, pre. Testing ulit tayo si Jaren. Uy, galing. Testing ano siya, Ano pre. siya ng cut? Unscorable. Uy, Ma'am, 15G, ma'am, 15G, ma'am. gina. Tangina mo! Ah, labas, labas, mo. labas, Tangina labas. mo! Hindi naman, gago. Right left, right left, right left. 7 stop. gagaw Okay, na right ako left. nagiginig. May nagiginig ba yun? Ito rin naman. Wow! Karseta. Cut. Uy, goy! Na-play! Nasaan yung deep blocker? Hindi ko kasalanan yun. Nag-over ako digo. Nasaan Niggers. si Word? Net. Lala. Okay, nine net. Spot niya mid, pre. Lo. Ay, my bad. Nice Uy. one. Uy! Nine net, nine net, nine net. Joke lang. 15 down, 15 Nine down. net, gigi. Uy! Grabe! Excuse me. Excuse me, may dadan. Terap net. Arel. Pare, tinignan ko kung ano. May isip ko na dyan. Limbao ka, buddy. Gigi. Ay, Tignan mo. Uy, 15 down Nine mo net. ako. Tangina mo! Uy, gago. Lakaw, boy. Isa pa nga, pre. Isa pa nga. Yun lang. Uy! Ganda na kumutang ina. Paldo! Isa pa, pre. 7 ano na Hindi yan. lang siya marunong. Okay, right left ulit. Right left ulit. Nigger! Mag-i pa ata ito sa Mama pagkagal, skirt. pre. Nagagawa sila ng play, pre. Boy, feeling ko magkakate galing aliwa eh. Tama. Diyan ko lang galing dito, boy. Oh. Fuck! Bakit na sayang? Doon ako, pre. Doon ako. Nanonood. Okay, bawi ka, boy. Bawi ka. Bawi. Arel. Perfect rec. Lo! Uy. Nilo. Gawin Okay nila. yun. 9 net sa'yo. 9 net sa'yo kayo. Perfect rec. Uy! Ano net ulit. Huwag lupit talaga nila. Idol ko talaga sila. 9 net. Malakas. Idol mo sila. Okay, 9 Sige net. ka nga na. Hindi ka right Pandora. Yo kayo. Oh, perfect rec. Perfect rec ulit. Tangin lang yun. Kinailangan mo ba ng decoy doon, pre? Utang ah. Uy! Ano yun? Nagpe-free dive! Nagpe-free dive ka, boy! Talo na to, boy. Pinafarm nila ako, pre. Takot na ako. Ulo! Talo na tayo, boy! Ano na tayo bukas? Wala na, di na nakarotate keyword. Di na nakarotate. Ano yan lang importante sa'yo, upal ka. Ozim. Upal. Oh! Ang tangin na yun. Oh! Bago kayong Pandora. Cut. Sa pang... Ang ina mo. Oh, tabi. Lag, wala akong marinig. Saving na ako. 5 stop. Ay, nabas. 5 stop sa akin. Ano, 9 stop. Hindi ko alam paano kayo. Sino Hindi pinasigahan mo yan? na-block si Gog! Ako pinakabahan eh. Kinakabahan. 7 stop. Right left. Sa'yo word. 9 stop. Okay, right left. Kabado yun. Saba, yoko lang. Kwa! Boy! Asan si Derry, boy! Nine stop word. Nine stop. Right Pandora, pre. Right Pandora. PWD! Ang lupit ko. Ang ina. Cut. Right Pandora. Over. Iban, pre. Uy, hindi ka! Bago, hindi ko marinig. Kogi, binabantay niya. Uy, hindi ka!
Block ako mid longs. Putang ina mo. Nice. 9 Wait, stop. Pandora. Score. Pre, Hello! kuha mo, pre. Uy, Sama! Score, nigga. 15 J sa nating. Nakakaya yun. Legit. 3 stop slide, 3 stop slide. Just right now, 3 stop slide right now. Okay, 3 stop slide, 3 stop slide. Right Yo, di kayo fucking now. mag-glide away. Glide away, drop. Fade away. Quick quick. Drop. Ngayon na. Just, yo. Nice one. Tanga na naman ni Adam boy. Ang tanga niya boy. Uy, magpaskok nga 7 stop. Nice. Uy, Ikaw, sorry, yo. pre. Over. Uy, Gagi, pwede niya kunin yan. Bawal boy. Hindi, pwede yan. Sabi ko eh. Si Adam ba yung ads? Oh, yung sumakayada ba? Adam. Si Adam pala yan? Ay, ibang, Si- di ba yung Bisaya? Okay ba yun, Ben? Study. Right left. Right left. Over. Uy! 9F Just. Ulo! Nigga. Nice try. Ang tagal naman sa ere ah. 9 Di kayo quick. Walang digoy. Sige na, huwag ka na maglaro. Bro, tinatayan yung cuts, pre. Tinatayuan niya na yung cuts niya, boy, legit. Bro. Ape mo. Gobi yan, score. Oh, good ibon. 9F Just. Nice one. Wow! X ni X ni ads, May pre. dadaan na pogi. Arel. 5 stop. Gagi, scorean ko to si Pandesal. Pandipuki to eh. Pandora. Uy! Boy! Asan si Derry? Benta. Gagi, pre. Hindi niya ba nakita? Nilag ako. Naglag. Vision. Ay, Left, hindi ko left, kayo left. pre. Guess ba ang isip? Ooh. Pogi ko. Oh. Gogi, Over, over. kunin. Go. Uy! Good morning, Natapa. Philippines. Good morning. Arel. 4. Uy! Ay, nice try. Panis. Gogi yun. 4. Gogi, nadapa oh. Support! Nice! Go! Say. Lupit. Tough. Super tough. Nakangiti. Di ba, no? Di ba natihin yun? Ngiti ang 9F net, 9F net. 5 stop right. Play. 5 stop right. Joke lang. Uy! Sayang! Tangina mo, 5 stop sayang! right. 5 stop right. Okay, 5 stop right. 5 stop right. Do you cross down. Cover cut. Hello, Manila! Boost daw yun, hindi naman boost yun. Arel. Galing talaga dito si Ward, oh. Game na. Play na natin. Arel. Bigyan mo ka na net. Uy, sir. Ba't naging gulang sila? Nandito nga. Nandito sa atin, oh. Yuki mo okay. Ayan, gusto niya na sa atin, oh. Oh boy. No, Kita na, gusto- start na natin. We see the point still there, pal. Serve ka na, boy. Serve ka na. Please. We saw the boost. Ako yung nabus eh. Hindi ko Boy, yun eh. si Derry talaga yung na-boost. Sabihin nyo, This isn't you, bro. Challenge. Sinabi. down. Challenge. Sabihin mo 10 clip. 10 clip, boy. Send clip. Send clip of him getting boost.
Ay, Gogo, no. I let you. Now it's our turn. I live in the past. Ha! It's okay. We start. And get the game playing. Everybody say Ang ina, para naman to siya. Ang orange congratulations. bit ko laro. Nire-review Lagyan mo, lagyan mo. nga niya si Od eh. Para sila nagali. Do it. Eh, syempre, rabo siya eh. Oo, hindi. I'm di ba, afraid Rami? to play a Proceed. different game. Niga Same yan, shit, di mo bro. ba alam niga yan? You Same shit, guys brother, are you niggas. so Anyways, ba? tough. Ay, sige boy, what if i-redo nyo tapos gawin nyo ulit yung play? Boy, si LeBron James talaga yan, boy. Sige, din natin gawin natin yung play. Hindi, bale sila yung Lakers, tayo yung ano, OKC. Lolo. Ang hinakit na ako, pre. Sabay na sweep tayo eh. no? Sige, gawin na natin. Sasabihin nyo ulit. O sige, i-redo nyo na, i-redo Read natin. nyo na. Gawin natin ulit, 5-stop play. Cover ko Hindi, sa side ko, sa side ko, pre, sa what side if- ko. Sa side ko. Oh, Sa side ko sa kayo side mo? mag-play. Oo. Hindi. Hindi. Reload, pre. Arirot ba? Yeah. Di ba sa But serve natin, serve nila. Yor, sabihin nyo. Play ulit ha. Lo, baliw, sino kausap na ito? 5-stop. Mober! Yun. Putang ina. Yes po. Patalo tong kalbo na to. Lo. Power nyo. Okay, 4. Wait lang. 9 stop. Go. Lo! Ako na. Lo! Nice one. Sabi mo blind Daver, bilis. Gago-rage yan. Saan? 3 bump net, Josh. 3 bump net. Yeah, right, left. Di giga ano pre? Di giga delay sa... Ay, sorry. Nakapalibag mo. Ay, sa expansal. Hindi, drop nyo na lang. Kahit saan, putang ina. Wag sakat. Basta. Oo. Nigger. Yung dali ah. Uy. Nice one. Bump sa akin. Ayun o. PJ. Wait, pre, Tang gago. ina. Libon nyo. Ayun o. Slide. Go. Gago doon akong tigo eh. Kagi ko. Bilis nun. Super fair. Skip 3 bump net nga, 3 bump net. Eh, trivia. Pero mag-gigo eh. Saan? Pero Wag daw. Pipindaw mo ako. Boy! Ako na kumuha. Rebound. Pipindaw mo ako. Okay, sa'yo. Boom! Nga, talo tayo. You're famous, GG. Ito yung lot. Yawa na There you're an actual fraud. Sabi. Yung sabi. Si Jayron. Si Jaron. There you're an actual